çok seven şeylerin altına. Yani sen böyle gel. Gel böyle gel. Tamam gel gel gel. Buradan dede geldi ya. Götürün şu denizi daha bakayım. Denizi götürün, sağ ol diyorum, sağ ol. Ortamaya. Gerçekten seviyorlarmış değil mi? Bak sevenleri görüyor musun? Yarım sevenlere bak. Hani şelalenin altından böyle geliyor. Buraya kadar.